Amiruokchu BC 4 kuma Lal Isu khawvela hung pieng ṭuma naute le inring taka lo hung pieng ni sienla khawm, tu ruok hin chu ran thlenga a zal ta naw a. Tu ruok hin chu naute an ta naw a, lal a na, lalṭhungphaa roreltu a ni nawk an ta. Chuleiin chun Lal Isu hi vawisun ni chen hin naute lawmin la lawm tum ei ta, naute cheibawlin cheibawl ei ti ti hi inlau um ka ti em em leiin, chuleiin chun lal nei rawh ti a nih. Sandamtu khawm a na, a hun lai khan chu naute khawm a ni ngei a, amiruokchu tu ruok hin chu lal a ni ta, lalṭhungpha an ṭhung nawk an tak leiin. Vawisun hin ringtuhaiin Christmas ei hmang ding le ei inpuocha mekna hin Lal Isu hi lala nei hi a lo va poimaw de aw ti hi, Lal Isu Krista hi hriet senga in ta dingin sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu ti a nih. Sandamtu chu nautein a hung pieng a, amiruokchu tu kha sandamtu Lal Isu kha lal khawm a ni sa a nih ti hi a nih. Chuleiin chun a naute natna le, a naute nina le, annawleh an ringna zawn le sandamtu a nina zawna ding chun ei hmu chieng ta ka ring a. Chuleiin chun ei hmu ang peiin eini tieng panga thil tlung a ni leiin. Chuleiin chun an ringna hmutu chun an lalna hi a hmu sa naw a ni chun a ringnuna dingin Lal Isu hi a sukring rawp hlak a. Chuong bawk chun sandamtu le hmangaitu, mi petu a nina zawna hin ei chieng em em a. Amiruokchu poimaw zuola ka hriet chu, sandamtu a na, hmangaitu khawm a ni ang bawkin lal khawm a ni, roreltu khawm a ni ti hi vawizan hin ei hriet chieng thar ka nuom tak zet a nih. Chuleiin chun an lalna theinghilin, roreltu a nina le thuneitu a nina hi theinghilin, a tlawm lai chau hmua, a nautetna chau hria, naute cheia cheia, Lal Isu hi naute neia neia puk tawk chaua, naute neia nei ni raw ei ti ti hi inlau um tak zet a nih. Mi tam takin Lal Isu ei nei dan, mi tam takin Isu ei hmu dan a ni rawp hlak a. Sandamtu a nina chun ei hmu chieng a, ei thlarau nun a sandam a. Chuong ang bawk chun Isu inringna ei hmu hlak leiin inring dingin ei ngai a. Vawisun ni chen hin ringtu nuna mi tam tak ringtu nuna Lal Isu hi a la inring rawp ngei a. Chuong ang bawk chun Lal Isu hi naute, a naute natna chau hmua, a naute nina chau hmua, chuongchun Christmas hmang ding zata Lal Isu hi naute anga eini nuna insingtir khawm hi um thei a ni leiin. Chuleiin chun unauhai mi tam takin Lal Isu kui naute neiin an nei a. Naute piengin an inlan piengtir rawp hlak leiin puk tawk chaua Lal Isu kui an nei a. Nuomna na fe hun tawk chau, fe theipuina tawk chaua, khawlai leng inhawina tawk chaua Lal Isu hi naute neia neia puk tawk chau, khawlai leng pui theina tawk chau, khawlai leng inhawina tawk chaua Isu kui naute neia nei thei a ni leiin. Chuleiin chun vawizan hin kha huna Lal Isu naute kha tu hun ruok hin chu a birthday a pieng champha ei lawm a ni le inruolin naute an ta naw a, lal a nina kui hmu sa inla ei nuom em em chu a nih. Ei en a, mi tam takin Lal Isu kui hi ei nei, sandamtu a nih ei ti ei pawm ta. A mi sandam ta, piengthar ei ni ta hnung khawmin ka ti angin Lal Isu kui hi lal neia nei zo lova, naute neia neia puk tawk chau anga ngai hi mi tam tak ei um a, chuleiin chu a nih. Lal Isu kuiin a mi sukkhawk naw em em a, ei nuna rorel pha tak tak lovin. Chuleiin chun Isu ei nei sun khawm hi puka khawlai leng theina tawk chaua naute neia ei nei ei ni lei hin, khel hril inhawina tawk chaua piengthar, annawleh fak ruok inhawina tawk chaua kohrana nina nei ti dam. Chuongchun nuhmei pasal zawng inhawina ding tawk chaua ṭhalaia inhmang ti dam. Isu ei nei dan ku hi, einiin ei nuom dan dana ei fen thei ding tawk chaua Isu ei nei kui si mei ta. Chu chu ni lem lovin ama lemin ei nun mi ṭhuoitu dingin Lal Isu ku hi naute kha ni lovin lalin nei inla ei nun mi ṭhuoitu dingin ti hi ei dit em em chu a nih. Mi pakhatin a hril a, ka monu chu a nau nei ku hi sin awlna'n a hmang a ti chu. Thleng sawp huna Thleng sawp ding huna a nau hi puk vit a, nau dawn an chu nawk a. Sin thaw ding um zatin nau dawn an chuk a. Chuleiin chun sin awlna tawk chau, khawlai leng inhawina tawk charin nau va nei a ti ang deuin. Lal Isu ei nei dan kui naute nei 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 a. Pathien rama sin awlna tawk chauha, khawlai leng inhawina tawk chau, zalenna tawk chau, khelhrilna inhawina tawk chau. Chuongchun mi hlem inhawi tina tawk chauin ei pieng thar a, Isu kui ei nei a. Rawng ei bawl a, kohranna ei hmangna khawm hi mi tam tak chun mi hlem inhawina tawk chauha kohran ei rawng ei bawl khawm um a nih. Chuleiin chun, ei hril nuom tak el chu, Isu ei nei kui ei ni in, inhawi ei tina ding le ei nuomna ram ram tlung inhawina ding tawk chauha pieng thar ni naw inla. Lal Isu ei nei kui hi, ama ei nei Lal Isu kui Lal a nih ti hre chiengin, ei ni kui hi a mi ṭhuoi lem sien ti hi vawizana ei thupui dinga ei dit em em chu a nih. Roreltuhai hun laia Israelhai chanchin kha ei tiem a. Aigupta rama inthoka Israelhai Mosiein a hung ṭhuoi suok a, thlalera kum 40 veng vonga mihai a ṭhuoi a. An chanchin ngainuom um tak el le inchukthlak chanchin tam tak el kha tina min siem suok a nih Israelhaiin. Chuongchun Mosie hun a hung tlung a, a tawp a, Joshua hun a hung tlung nawk a. Joshua huna chun Israel hnam 12-in ram insem khawp dingin ram an lak a, ral an do chur chur a, nasa takin an rawngbawlna a hring a. Chuongchun, Joshua dam hun sung po poa ram laknain hun an hmang a. Hnam 12-in ram chu an insem ta a, ram an nei seng ta a. Roreltuhai huna Israelhai kha roreltuhai hun a hung tlung nawk a. Kum 300 vel veng vong roreltuhai lekhabu ziek hun hin a aw a. Hi hun sung po poa Israelhai chanchin hi en a. Mosie ṭhuoi lai le Joshua ṭhuoi lai ang khan an hringnun hi a danglam em em a. An inhlu le an inchengna chu Kanan ram nenetui le khuoizu luongna ram bawk kha a la na. Amiruokchu a mihaiin an zir tak naw leiin ram hnawng tak el le ram hausa tak el kha hausa chenin an chen thei naw a. An ram kha an chen hnawng tak tak thei naw a. An hringnuna dingin, roreltuhai hun sung po po kum 300 vel veng vong hun sunga khan an chanchin chunga thlarau tienga inchukthlak ta lawm lawm ding hi a um bek bek naw ni chu ti. Ei en a, a tawi zawnga hril chun, roreltuhai lekhabu po po hi a tawi tia khaikhawm chun, an hnungtawlna le sansuoka an umna kuina an chanchin hi a tawp a ni tak a nih. Ei en a. Chu chu a tlangpuiin a nih. Lekhabu ei zuk tiem a, chu chu pa chun ro a rel a. A rorel hun sunga chun, a mihai chung chun enkawl a, hmelma inthokin a sansuok a. Amiruokchu Lalpan theinghil a, Philistine mihai kuta, Kanan mihai kuta, Ammon mihai kuta, hnam dang dang kupa Lalpan a zawr a. An beidongin Lalpan ko a sansuok nawk a. Ralmuongin an um a, an um phing le Lalpan theinghil nawk a, hmelma kuta zawr nawk a. Lalpan ko a sansuok nawk a. Zawr le sansuok ti ku kha ni tak el an roreltuhai hun laia Israelhai khawsak le an chanchin kha ei en a. A awm tho. Ieng lei am a na ei ti chun, Roreltuhai bung 17-na chang 6-na ei tiem chun, chuong lai chun Israelhai lal hrim an um naw leiin mani sengin ṭha an ti zawng sengin an thaw el a nih, a ti chu. Ku chu a nih, ei ngei ngai naw chu. Mani senga ro inrelna hi, mani nuom dan dana umna hi ei nuom tak a na chu ei lo ngei tak kher naw a nih. Roreltuhai lekhabu a chieng em em. Chuleiin chun mi tinin mani ṭha an ti zawng sengin an fe a. Thiempu khawm an nuom dan danin an inruoi a. Rawngbawltu khawm an inruot a. An nuom dan ang angin ro an rel a. An nuom dan ang angin an khawsa a. Chu chu lei chun a nih Israelhai roreltuhai hun laia Israelhai hi an hringnuna dingin thlarau rama an che hnawng tak tak thei naw, thlarau rama ieng chen an fe thei naw reng reng a nih. Maw, an hnungtawlna le, an harsuokna le, an hnungtawlna chanchinin a sip zo a ni tak a nih Roreltuhai lekhabu hi. A san len tak el chu, anni lai lal an um naw leiin, mani sengin ṭha an ti zawng sengin an thaw el a nih ti tak el ku kha a nih, an sietpui bek bek el chu. Chuleiin chun mani sakin ṭha ei ti dan ang taka hringnun ei hmangna le nun ei hmangna kuo hi an lo ngei ve naw taluo leiin, chuleiin chun thlarau rama ieng chen khawm an lo pal naw a ni kha. Ka ngaituo a nih. Joshua hun laia Israelhai po kha hung ṭhang dak, hung tho dawk nawk hai sienla Joshua rawiin. Roreltuhai hun laia Israelhai kuo hi a sikin an sik hlum nuom el ka ring. Joshua rawiin thi le thau sengin, hringa dapin, ral an lo do a, ram an lo lak a. Roreltuhai huna Israelhaiin an pi an puhaiin ram an lak ta sa chu an chen a, khawm chu veng hne lovin, ram an lak ta sa, ram an lak sa ta naw, an zo sa ta naw chu thukhat ni sienla, an ram khawm hum zo lovin, hmelma i soisak le hmelma thuneina hnuoia an inhlan sawng el dam kha an thang a va tlawm awm de aw ka ti ni chu ti. Chuleiin chun a ni, an inhnena an inchang nekin hmelma inhnea an umna kha a tam lem a. Chuleiin chun an thlarau ngirhmun khawm ni sienla, Pathien ngai ngawi ngawina le Pathien ta dinga rawng an bawlna le an inpekna, Pathien an biekna hring taka Lalpa an inpakna, thlarau tieng panga inchuk ding le inchik thlak ding hi roreltuhai huna Israelhai an nei vang em em a nih. Chuleiin chun a ni, mani senga ro inrelna hi a lo poi bek bek chu. Chuong ang bawk chun ka ngaituo ni unauhai. Mi thununtu ding, ei chunga thuneitu ding lal nei hi a lo va poimaw lawm lawm ngei de. Lal nei lova mani sakin ṭha ti dan ang taka ringtu ei fe kuo hi ni a poi bek bek el. Thlarau rama ieng chen khawm inkhi thei tak tak ni lo me. A chuong chun ei hril a rawn ang hu le, ei inkhawm ang hu, rawn ang hu. Camp ei nei ang, rawn ang hu. Crusade ei nei rawn ang hu a. Ei ra am ei ti ding ringtu puitling hmu ding ei vakna hi a san ieng dang lei ni lovin. Ei piengthar naw chu ka ti der naw a, amiruokchu ringtu mi piengtharhaiin Lal Isu kuo hi lal anga nei hi ei tlawm em em leiin tu chuleiin chun mani senga ro inrelna hin chu ieng chen tak thlarau rama ei fe tak tak thei ngai naw. Ringtu hi a puitling hman tak tak ngai naw a nih. Chuleiin chun ringtu buoithlak, buoipui um ei ni rawp hlak. Roreltuhai huna Israelhai kuo hi, tulaia ringtu, kohran tulai ngirhmun le kuo hi ang hi ka ti em em sawt indei lo. Zalenna hmang thiem lo. Muongna hmang thiem lo. Malsawmna dawng thiem lo. Lalpan a mi pek le rala inthoka mi sansuokna le muong taka rama min chengtirna ei hmang thiem lo. Lal Isu kuo hi lal anga nei thei lo. Mani senga rawngbawl, mani ṭha ti zawng senga fe. Nuom dan ang chera rawngbawl ringtu nuna ei ni hlak leiin. Chuleiin chun Israelhai hringnun le tulai ringtu nun hi inangna tak ei nei leiin chuleiin chun a ni. Roreltuhai chanchin ka tiem pha pha le tulai ringtu kuo hi vang de aw ka ti rawp. Crusade camp ka soiselna a ni der naw. A kei hman hman hi a ur dinga hril, urtu pawl ka nih. Chu chu laia ka ngaituona chu um chu hi a nih. Crusade ei nei a, aw, tuta ṭum chu hung har suok ta, tuhin chu ṭha tang a tih, a ni ti. Revivalist hai amanih speaker han an maksan zo a, kar khat kar hni khawm dei lo, lo thlu nawk a. Crusade a lo nghak nawk a, camp amanih lo nghak nawk a. A nawka a lut nawk a, kar khat kar hni vel, thla khat thla hni vel chu a dei rawi maw. A nawka a lo thlu nawk a. A hnungtawlna le a sansuoka a umna chanchina mi tam tak hringnun hi liem zo ding an um ve tho a nih. Chuleiin chun a ni unauhai, roreltuhai huna Israelhaiin lal an nei naw a, mani senga ṭha an ti zawng senga an lo thawna kha an lo ngei naw em em angin tulai ringtuin lal nei lova, mani senga ka piengthar phawt la tia, nuom dan le pei chin char rama rawngbawlna kuo hin a ni ringtu nun a puitling thei ngai naw a, ei hriet rawn ang huin, ei ngaithlak rawn ang hua ringtu ei inṭhang lien duk dak thei naw, ka thlarau rama hla tak ei fe thei nawna san hi Lal Isu kuo hi lal neia nei lo hi ei tam em em lei a nih. Ei ti angin Isu hi naute lawmin ei lawm a, sandamtuin ei nei a nih. A ṭha em em. Mi petu a nina khawm ei chieng em em. Amiruokchu lal neia nei pei ei vang leiin. Chuleiin chun ei ringtu nun hi tiem tlak ding le inchik tlak ding, inchuk tlak ding tina mi chanchin amanih, experience amanih, testimony amanih ti ding ei nei duk dak thei naw hi a poi em em a nih. Ei hriet ding chu, tu ham ning an ta an naw le lal nei lova rawngbawl ei ti el thei. Hieng hin ka ngaituo a nih. Mani dit dan chau, ngai dan chau, mani pei chen chauva rawngbawl, nuom dan ang chauva rawngbawl, ieng sin amanih chel naw chun, a naw khawlai department amanih ei chel naw chun, rawngbawl nuom el lo. Ṭhuoitu amanih, committee amanih ei tling zo naw a ni chun, rawngbawl lo am ei ti ding, an naw le pen suok chu thukhat ni raw se, an khawm tak ngil khawm inkhawm nuom lo ti dam. Mani ngai dan le dit dan le pei chin chara rawngbawl, nuom dan ang chauva rawngbawl hai kui mani a ro inrel hai chun ni. Mani ṭha ti ang anga rorel, lal nei lova roreltuhai huna Israelhai ngirhmun char kha. Dit dan le tum dan le, an naw le pei dan ram nei bik riva, ngai dan ram nei bik riva rawngbawl tumna kuo hi a nih ringtu nun suksetu chu. Chu chu ringtu nuna, rawngbawltu nuna dingin a la hun tawk naw taluo a nih. Chuleiin chun unauhai, rawngbawl dinga ringtu lang nang le kei Lalpan a mi ko suok tahai, Lal Isu neituhai kuo hin, mani ngai dan le dit dan le pei chin char rama rawngbawl ni lem lovin, a mi neitu hi lal anga, lala neia, chu ei lal chun aman a ti dan ang chara rawngbawl le fe suok dinga a mi tina zawna, rawngbawl dinga fe suokna kui lala Lal Isu kui neitu an na. Amiruokchu, mani ngai dan le dit dan, tum dan, ka ngai dan an naw. Chuong an naw chun, an naw le, hieng zawnga in mi ti naw a ni chun, kei chu hieng zawnga ding chun ka pei zawng an naw ti dam. Hla pawl khawm ni sienla ṭhalai level-a. Hla pawl khawm ni sienla, kei chu era ka ṭhang naw chun alto chu ka pei naw. Tenor an naw chun a bass chu ka nuom naw. Nuom dan le dit dan chara rawngbawl tumna kui ringtu nun a ti ti anga thlarau nuna ei fe hlat thei nawna chu lo nih. Chuleiin chun unauhai, vawizan hin inngaituo thar inla nuom ka ti. Lal Isu kuo hi vawisun ni chena an ringna hi a ringtuhai lai ma ma ni an ring. Chuleiin chun a hun lai khan Lal Isu hi tu am a na ti lo hre lovin, a mihai lai lo hung sien khawm an hriet naw leiin a lo inring a. Tu ruok hin chu a hretu sa, a hretu le a neitu ei ni tak leiin, eini nuna naute angin inring tak elin ni lovin, lal anga roreltu ni dingin Lal Isu kui lal nei nei tiu ti hi a poimaw tak zet el a nih. Ringtu thlasam nghalhai, ringtu thlasam zing zinghai hi enkawltu nei lo, vengtu nei lo, a chingtu um lo, naupa thlan hmang anga mani a ro inrelhai an nih. Chuonghai reng reng chu sawt an fe ngai nawh. An thlasam zing zing a. An thlasam zing zing el chau ni lovin, an hmu le an dawng khawm, hlimpui inlampui rakhai sienla khawm sawt thei chuong lova thlasam nghalhai kha an na. Ieng dang lei an nawh. Chingtu nei lo, vengtu nei lo beram chu sawt a fe ngai nawh. A ṭam nghal. Naupa thlan hmang khawm kha en ro. Vawk kung bula a hei inṭhung meu khan chu a ngaituona sei ngei maw? A ṭhungna hmun le a nina khan ang naw em em. A nina iem a na, mi hausa nau. A pa chu mi hausa na. A pa mi hausa ni chau an nawh. A kuoma inhlawfahai khawma ṭampui a tlak lai khawma fak seng lo bu an nei a ni kha. Ama ruok hi chu mi hausa nau a na, amiruokchu vawk kung bula phing ṭamin ṭam sawlin an ṭhung chu ti. A nina le a ṭhung hmun a van ang naw lawm lawm de, a san chu maw. Pa thununna hnuoia um pei lo. Pa rorelna hnuoia um pei lo. Mani a ro inrel dinga pa ang sunga inthoka suok dawk a ni leiin. Chuleiin chun a lo hmuktu chu thlaksamna, a lo hmuktu chu vawk kung, lo hmuktu chu ṭamna'n a lo hmuk a. Chuleiin chun a pa hausa hle sienla khawm pa thununna hnuoia um phak lo a ni leiin a ṭam a ni kha. A pa hausak leilin a khawp ngat ngat thei bik chuong naw. A pa thununna hnuoia um naw a ni chun a nghei ve tho a. A pa hausakna chen pha lova, pa control-na hnuoia um pei lo. Pa inthawka kar hla taka um a ni leiin, chu chu lei chun nau, a pa hausa hle sienlakhawm, mi hausa nau ni sienlakhawm, vawk kuong bula phing ṭamin an ṭhung ve tho a ni kha. Unau, mi chingtu le mi an lo mi neitu kuo hi mi hausa hnuoi le van neitu, iengkim neitu Pathien, Pathien ropui nauhai chu ei ni naw. Ei nina renga chu ei hausa a nih, ei ropui a nih, ei pa khi a ropui zara. A nau ei hang nina ringawt khawm hi a lawm um taluo a. Ei pa khi aw a hausa a nih, ṭampui thla sien khawm, tampui thla sienlakhawm, ieng angin khawvel po po ṭam sienlakhawm, Pathien khi ṭam ve ngai lo, iengkim neitu a nih. Chu nauhai ei ni leiin a dik taka ding chun, tlaksam le ei pa nina le ei ni ei tlaksamna hi chu inmil lo tawp a nih. Mani intodelna ding tawk fak hmu zo lo, mani hlimpuina ding tawk a thu thar hla thar nei zo lo. A chuongchun mani lungawina ding tawk Pathien thua lawmna hmu zo chuong lohai kuo hi. Unauhai, ei pa hausak ve le, ei pa thlarau ram ei pasiet thei le. Chu ngirhmun ei nina le ei ngirhmun hin ang naw em em, an thlau em em el hi a san ieng dang le an naw. Hi a nih. Chingtu nei lo beram, mania ro inrel dinga enkawltu nei lo, vengtu nei lo beram reng reng chu a fe hla po a la ṭam deu deu a, ṭam deu deu a, thlasam zing zing a, a thlasam el chau a ni naw, a ṭam el chau a ni naw. Hmelma kuta inthawkin a hlim zing zing bawk a, sawt a fe hla ngai naw, en ro, chingtu nei lo, vengtu nei lo, mania ro inrela, mani ngaidan le dit dan chauha rawngbawla Pathien rama inhmang tumhai reng reng hi, keima crusade-a amanih, Christmas huna amanih, intik huna amanih revival changin lam rak rak hai sienlakhawm vengtu nei lova mani ngaidana kal chawi tum reng reng chu kar khat kar hni bak an dei ngai naw. An hlim tuok ding an tuok nghal. Sukhlimtu ding an hmu nghal. Inkhawmpui nawna khawpin an hlim nghal. A chuongchun kohran laia upahai amanih, an nawl committee chanpuihai hmu pei lovin an hlim nghal. Ieng dang lei an naw. Vengtu nei lo na na chu hmelma'n a sukhlim tuma an chan zing lai a ni leiin, ma kha ta ro inrel dinga mani ning ninga rawngbawltu reng reng chu a thlasam zing zing hlak reng a nih. Chuleiin chun a nih, chingtu nei lo, vengtu nei lo beram reng reng chu an thlasam nghal a, an thlasam zing zing bawk a, sukhlimin an um rawp hlak a, an dam hman ngai naw a, an lungawi hman ngai naw a, nur zing zingin kohran an hmang zing bawk a. An inkhawm rawn a, an thaw rawn le khawm an lungawi tak tak chuong naw. Chuleiin chun a nih, chuong ang ringtu nun chu sawl a um em em leiin, mania ro inrel ding nun, mania ro inrelna nun lem ni lovin, vengtu le enkawltu nei Lal Isu Krista ang sunga, ama thuneina hnuoia, a vengna hnuoia, a control-na hnuoia, an lalna hnuoia ringtu chu an him a nih. Hmelma inthawkin an him a, hripui laka inthawkin an him a, ṭam laka inthawkin an him a nih ti hi vawizan ei hriet thar ka nuom tak zet a nih. Pathien ang sunga umhai an ṭam ngai naw. Hlawfa sinthawhai khawm ni hai sienla, inhlawfahai khawma ṭampui a tlak lai khawma bu fak seng lo an nei a ni kha. Ieng dang lei an naw. Pathien pa hausakna ang sunga umhai reng rengin tlaksam an ṭi ngai naw. A san chu maw, a chawmtu Lalpa ni lei a nih ti hi a nih. Chu chu lei chun a nih, unauhai, vawizan hin lal nei lo hi a lo poi tak zet a nih. Mania ro lo inrelna nun, mani ngaidana Pathien ram lo fepui tumna nun hi sawl a um a, an hringnun a fak ding a um naw a. Chu chu lei chun thlarau rama ding khawmin inchuk tlak experience iengkhawm an nei ngai naw a lo nih. Chuleiin chun ringtu hin zalen ei nuom, inhawk tak khawm a na, a ngei khawm ei ngei nuom vieu, ei thlei nuom vieu a nih ti lem ei ti. A thlei khawm ei thlei nuom vieu a, mania ro inrela, mani nuom dan ang anga um chu a thlei khawm ei thlei nuom. Amiruokchu ei thlarau nun ruok chun a lo ngei kher naw. Naupang kawi ei ti khawm hi an nuom dan ang takin ei umtir chun kawi bek bek le, an ning an tel ve hlak tho an nawm, naupang ei ti khawm hi. Them nuom an hau, tawk nuom an hau, thaw nuom an hau. An them tum taphawt them naw rawh. An tawk tum taphawt tawk naw rawh. An fe tum nana fe naw rawh. An fak tum tum fa naw rawh ei ti ngat ngat khan an ning chu intel ve tho naw ni a, mawkawi hi awm a awm a nih ei en a. Thaw nuom an hau bawk, them nuom an hau bawk. An them tum, an thaw nuom taphawt ei khap pek vawng a na. Chuleiin chun an ning intel a, kawi a awm a awm a nih. Thleihai sin ei nuom a ni chun an nuom dan ang takin an nuom le tul bala, an nuom a la dai khura inhneltir a. Nuom le chir lai inhneltir chun kawi naw reng reng. Thlei an tau ṭawk ṭawk a la nih. Nuom a la tui inchektir a. An nuom nuom ei van phumtir a, an nuomna an nuom nuom ei inkeidartir lem chin hawi an ti taluo. Tau ṭawk ṭawkin an um el a nih. Amiruokchu an nin inhawi ti hai sina khawm an ngei naw. An bal nuom a nih ti ei hriet em leiin hmangaitu nu le pain ei phal naw, ei control a ni kha. Unauhai, ei nuom dan ang taka ei um le ei zalen le nuom ang anga, mani ro inrel a, pei le thaw a, pei naw le thaw naw a, nuom dan na, nuomna ram ram fe a, nuom a le fa a, nuom a le dawn a, nuom a le nghei a, nuom a le inkhawm a fe a, nuom a le fe naw a, mani ning ninga ning chu ei nuom zawng taka na ei thlei khawm ei thlei reng a. Amiruokchu ringtu nun a bal hlak a, ei ngei ngai naw Lalpan a hriet em leiin chuleiin chun ama lalna hnuoia chu mi control hlak a lo ni reng a nih. Chuleiin chun a ni mi control tu ding ringtu in lal ei mamaw a lo nih. Chuleiin chun Christmas hmang ding le inzawm hin nang le keiin lal nei dingin buotsai thar ei tiu, ei ringtu nun a fai tharna dingin. Ei ringtu nun hi ra ṭha an suo theina dingin, puitling nun ei fe theina dingin. Annawleh, mi ta dinga malsawmna ei ni theina dingin. A chuongchun ringtu ṭha ei ni theina dingin, rawngbawltu ṭha ei ni theina dingin lal nei thar ei tiu ti hi a poimaw takzet a nih. Lal Isu lal a nina le awptu a nina ang taka, lal a nina anga an langna hlakhai reng reng danglamna tawi tein lei hril sa nawk ka ti. Chanchin Ṭha Mathai bung 2-na chang 6-na khin ei en a. Aw nang Judai rama Bethlehem, Juda khawpuihai lai i chin tak naw tawp, i sunga inthokin awptu hung suok ding a ni si a, ka mi Israelhai vengtu ding chu, tiin a hril a. Mika, zawlnei Mika inthoka lak suok a nih. A hung indikna chu hi hi a nih. Mathai bung 2-na chang 6-na, Lal Isu Krista khawvela hung piengna a hung sukdik a. Chu chu laia ka hril nuom chu Bethlehem hi a nih. Juda khawpuihai laia ding chun, a khawpui lien dan le ropui dana ding chun Bethlehem hi khaw te el chau a nih. Chuong anga a khaw lien zawng le, a building ropui zawng le, a ram hausak, a khaw hausakna zawna en ding chun Bethlehem hi khaw ropui mi i hriet lar chun naw. Chuleiin chun a nih Bible-a khawm hin, a bikin Thuthlung Hlui huna Lal Isu hung pieng hma po hin Bethlehem hi an lar bek bek naw reng a nih. Chuonga hriet lar a ni naw reng bawk a. Amiruokchu hi iengtin am a hung ti a, aw nang Judai rama Bethlehem, Juda khawpuihai laia i chin tak naw tawp a nih. Mi lo ngai dana ding le mi lo hmu dana ding chun khaw te el chau David khuo. A chuongchun mi i ngaisang ni lo, in ropui tak tak umna le mi tam ber bur umna khawm a ni nawh. Tam zawnga ding le ropui zawnga ding chun mi inlar tak a ni nawh. Khaw inlar tak a ni nawh. Amiruokchu khaw te el chau khawm ni sienla a ropuina tak chu, ama khan in ropui tak tak el pieng naw sien khawm, ama inthokin project le thil dang dang hausakna amani sukdawk ṭek ṭuk naw sien khawm, chu Bethlehem-a inthokin Israel awptu, Juda awptu, Juda lal Lal Isu Krista kha a hung suok ding a na. Ama kha a hung suok phing le chun Bethlehem khuo khaw te el chau kha a khaw ropui le a building in ropuina in mi hriet lar hlaw phak naw sienla khawm, Lal Isu Krista Israel awptu, khawvel awptu, hnuoi le van lal tak piengna hung insiengna a ni leiin. Chuleiin chun Bethlehem khuo tuhin chu mihai hmu nuom a na, khuolzinhai en nuom tak a hung hlaw phak ta a. Chuongchun Lal Isu Krista piengna a hung hmanga inthokin vawisun ni chen kuoin Bethlehem khuo ei la hril, ei la hril el a nih. Bethlehem neka khaw ropui tam tak a um. Bethlehem neka ropui let za a ro, a let sanga ropui khawm khawvela khawpui tam tak a um a chu. A mi popo hril a hlaw vawng kher chuong nawh. Bethlehem ruok chu mi popo hriet, ringtuhai popo hriet, mi popo i hril nuom, vawisun ni chen, vawizan ni chena ei la hril rawpna khawm ieng dang lei a ni naw a. A ram hausakna le mipui tam lei a ni naw a, a sunga inthokin awptu a suok lei a nih. Chu Lal Isu Krista Bethlehem khawtea inthoka Lal Isu Krista hung pieng phing le chun, Bethlehem khawte el chu khaw ropui a hung ni ta a. Mihai en nuom a hung hlaw ta a, mihai inpak a hung hlaw ta a, mihaiin an sir nuom a hung hlaw an ta a, va ropui lawm lawm de. Lal Isu piengna a hmang lei chau a ni kha. Awptu a nina ang taka a hung suokna hmun a ni lei chau a nih. Chuleiin a ni unauhai, nang le kei Lal Isu Krista awptu a nina ang taka nanga, nang le kei a hung insieng a. Lal a nina ang taka lalna hung chang a. Awptu a nina ang taka ei nia inthokin awptu nina hung suok pha pha chun, mihai hriet hlaw naw inla khawm, eini mi nina reng le ei thiemna, ei varna, ei hausakna in mi hriet phak le mi ngaisang hlaw naw inla khawm, hril khawp chanchin nei naw inla khawm, ei nia pieng Lal Isu zara, awptu ei nia um zara, unau mi ta dinga mi hlu ei la ni thei a nih. Chuleiin a nih, Lal Isu Bethlehem a lo piengna kha Bethlehem khuoin a sawr ṭangkaina chu lo nih. Nazareth khuo lei hril kai sang ka ti. Nazareth khuo khawm kha ei en a. Nazareth khuo Lal Isu um hmaa Nazareth chu mihaiin an lo hmu dan le mihaiin an lo hril dan chu Nazareth-a thil ṭha suok ngai naw. Na tak a nih, Nazareth khuoa mihai ta ding khawmin. Mi changkang an tlawm khawm ning a ta, mi ṭha tak tak khawm an lo tlawm khawm a ni pal thei. A hming kha dit a va um naw lawm lawm de, Nazareth khuoa thil ṭha suok ngai naw ti ni tawp a nih. Chu chu an lo hmu dan a na. Amiruokchu Nazareth khuo kha chuong khawp, chuong lawm chun hming lo siin, hming inthangna le thilthawtheina nei nawhai sienla khawm, hnuoi le van lal tak el awptu kha a seilienna Nazareth khuo ang hmang zet chu, Nazareth le Lal Isu Krista hming a hung inthlung khawm, a hung inthlung kawp zet chu, Nazareth Isu a ti a hung hlaw ta a. Lal Isu Krista Nazareth-a seilienna a hung hmang phing le chun Nazareth-a thil ṭha suok ngai naw a. Nazareth-a tu khawm mi an lo dam ngai naw khawm ni sienla, Nazareth Isu hmingin kebai kein an hung lawn ta a. Nazareth-a Lal Isu seilienna a hung hmang china inthokin Nazareth Isu hmingin mitdelin mit varna an lo hmu ta a. Chuongchun mihaiin damna an lo hmu ta angin, unau mi ngaidana dingin misuol nu, misuol pa, nanga inthokin thil ṭha suok ngai lova khawtlang le mihai hriet, insung mihaiin an lo hriet khawm ni raw se. Mihai en dana ding le mihai hmu dana dingin, iengkhawm lo ei nia inthokin thil ṭha suok thei lo ang hiela ngai, misuol tak hlaw ta lo ni inla khawm, miin Lal Isu insiengna a hmanga awptu a nina anga a hmanga, seilienna a hmanga, ama nuna lal a nina anga Lal Isu an lang, an lal thei pha pha chun, misuol tak khawm hmang thlak tak a hung ni a. Misuol tak mi tawkna zing zing le mi ta dinga natna inthluntu khawm, ama, Lal Isu Krista seilienna zara, ama zarin kebai kein an lawn a, mitdel mit varna an hmu a, mihai ta dingin damna an lo inthlun hlak, anni thilthawtheina a ni naw, annia um seilien Lal Isu Krista zara khan, annia awptu Lal Isu Krista zara khan mi ta dingin damna an lo inchang thei a nih. Pa la zuk hril ka ti, khuo pakhata camp kan neina chun mak danglam takin kan chin laia mi lo keihruoitu pa kha chu camp-a chun rawngbawltuin a lo um a, rawngbawltu zuk ti lem a, fak le dawn, rawngbawltu volunteer-in a lo ṭhang a. Mak ka ti rak a, kei khawma kan hei hmu chu. Chu ṭuma ka ngaituo chu hi a nih. Khataka, a bik taka kei ka rawng mi bawl pek ding hang ti lem a, thingpui mi hung petu ding, amani fak le dawn mi buotsai pektu dinga an lo ruot kha lo na. Ama pa chu in hma kan chin lai khan kan rawi upa pa na mi ṭhuoi hlaktu a nih. A suol thei em em a. Khawlai hin kan suok a, kan leng a. Mi pakhatin lekha a hung, a lekha ziel a hung awp a, ai vur vur chun an hnung hi min zui tir a, a de hawn hi. A de hawn hma khat zui ngat ngat a ngai a. A de hawn chara, a de hawn chu lain kan boss pa ta ding chun thei tawpin kan tlan kir hlak a ni chu. Chu chu taka hring ta lova, a thi hman vei vei ni chun kan rimsi thei, kan bawk hi kuk ṭawl a kuk ṭawl hlak a nih. Kan inlau thei em em, ka bawk kuk zing zingtupa kha lo na, fak rawngbawltu dinga an lo ruot pa kha. Ama lem chun an mi lo hriet lawk reng chun a, kan inhmu a, pu lem chu mi ti chi naw a, an phalam deu chu ni ding a na. Tlarung dukin thingpui hi mi hung pek hlak a. Ka ngaituo ni, kan suklien tumna a ka hril khawm a ni nawh. Ana chu ka ngaituona suok chu hi a nih. Aw, ka mi nina renga chu kan chin lai khan ka bawk kik pa na. A lekha zil hawp dinga bawng rut dinga khawlai dunga fe hlak pa kha ka na, kha huna khan a rawng ka bawl hlak a. A lekha zil hawp ding ka supply hlak pa kha ka na. Amiruokchu tu ruok hin chu ka thingpui mi petu a ni ta a. Ka fak le dawn ding mi hung lak pek hlaktu ku kha lo ni ta a ti ka ngaituona chun. Ka unga ka chapo a kan suklienna thu a ni nawh, ka hril nuom tak el chu. Chu laia ka lawmna bek bek chu kei hi ngirhmuna ka um hi ieng lem ning a ta. Ka thiem lei an der nawh. Ka var lei an der nawh, lekha kan chuk insang bik lei khawm an der nawh. Amiruokchu maw hi hi a nih, kan danglamna tak el chu hi a nih. Pieng dana reng le insing dana renga ding chun kei chu rawi naupang thlak chau ka na. Amiruokchu Lal Isu Kristan piengna a mi hmanga awptu kha, Lal kha ka nuna an lal a. Seilienna a hmangna zara vawisun ni ruok hin chu, ni dang hun laia khu fa mi lekha zil bawng ruttu ni lang khawm, khataka ka ruot pek pain ka rawng a hung bawl nawk zet ta kha chu, aw, Bethlehem, Juda khawpui laia i chin tak naw tawp. I sunga inthokin awptu hung suok ding a ni si a ti angin, ei sunga inthokin awptu Lal a ni thei pha pha chun mi chin tak khawm an chin sawng thei chuong naw a. Hmang thlak lo Nazareth-a thil ṭha suok ngai naw an ti khawm, mi ta dingin damna dingin an pen suok thei lo ni. A poimaw tak el chu ei thiemna, ei varna, inchuk insangna hi a ni naw a. Ei nia Lal Isu Krista an lal theina, Lal a nina ang taka an lal theina ku hi a ni thilthawtheina lem chu. Chuleiin chun a nih, chuong ding chun unau nang le kei khawm inngai si naw mei ni. Lalpan mi a hmang a ni chun Bethlehem khawte khawm khaw ropui an changtir a. Nazareth-a thil ṭha suok ngai naw khawm thil ropui tak mi ta dinga damna ni dingin, Nazareth le Lal Isu hming an sui khawmtir a, mi ta dingin damna dingin an pen suoktir. A hming ringawt khawma damna a tling a. Unauhai, vawizan hin nang le kei a nuna khawm, mi chin nuna khawm hin, mi suol nuna khawm hin Lal Isu Krista Lal a nina ang taka Lal dinga ei nei pha pha chun, ei nei a ni chun, mi danglam deia inchang ei ta. Lalpan mi danglam taka mi inchangtir a ta. Mi danghai ta dinga damna ni dingin Lalpan nang le kei kui min pen suoktir a tih. Chuleiin chun a nih, Lal Isu Krista hi sandamtu a nina chau ni lovin, an ringna chau ni lovin, nautea hung insiekna chau ni lovin, Lal dingin nang le kei kui nei thar ei tiu. Mi thununtu dingin, mi ṭhuoitu dingin, mi chingtu dingin, mi vengtu dingin, ro a rela a thu ang taka um dingin Lal Isu ku hi Lal nei ei tiu ti hi ei hril a nih. A thu tak ei hril ei chan singa dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ta, ei hun ei hmang zo ding ni la tih. Lalpa kan Pathien, hnuoi le van lal tak ni la khawm, i mi hmangaina leiin hu insukhnuoia kan i chang phak dinga, Lalpa, i lalṭhungpha i hung ṭhum hnuoi lawm kan ti lawmthu ka hril che. Chu zara chun kan nei che a, kan thlarau i sandam a, Lalpa, chatuon chena i kuoma i ang sunga chawl dingin van hmuna hmun i mi buotsai pek leiin lawm kan ti lawmthu kan hril bawk che a. Lalpa, sandamtu i nina chau hmutu ni lova, Lal i nina ang taka kan hringnuna, Lalpa, nang i hung inlal a, mi thununtu, mi chingtu, mi enkawltu nang i hung ni rawp theina dinga, vawizana i thu kan i hril suok kha ngaithlatuhai po po le kei hriltu kuoma a thar takin nangin sinthawin sukhring thar dingin, sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hni che.